Kamu harus dapatin warisannya Bapak. Kalau perlu semua warisannya Bapak bisa jatuh ke tangan kamu. Siapa kamu? Ini kunci apa ya? Sekarang juga lama sini, oke? Ini masih ngeliatin aku terus, Mbak. Orang gak ada siapa-siapa juga. Kalau kamu tidak mau ikut saya sekarang, maka kamu tidak akan pernah tahu siapa dia dan Rati.